Ari ambuye naira naine naira naine tapu mulire kuno mwana we tapu mulire kuno iweyo tamira muru mwana we mwana iwe. Yafikaso nthawi yathu imene tikhale tikukambirana naso paphunziro lina lofunikira kwambiri pa moyo wathu wauzimu. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjelo Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Kwaya 36 komanso ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine dzina langa ndine Yohane M. Kantindi kuchokera ku boma la Nkhatabe dera la Chintheche. Inenso ndine mmodzi wa mpingo wa Khristu pakamusita. Tiyamikire kwambiri m'bale wathu Yohane makamaka tiliso limodzi pa tsiku la lero kuti makamaka tikatopitirizabe kukambirana paphunziro linanso limene lilofunikira lokhudza umodzi. Todziwa kunena kuti linali pemphero la Yesu Khristu pamene amachoka anapempherera umodzi, koma tikati tione lero mmene zinthu zoyendera ndi zimene Yesu anapemphera zoyera ngati zosiyana. Ndero ndi chinthu chofunikira kuti tsiku la lero tikambirane paphunziro limene lilokhudza umodzi. Limene tikhalitse kwambiri mwina pa buku la Efeso chapter 4 verse yake ya 3 mpaka verse yake ya 5. Choyambirira ndi chakuti tikakamba za umodzi ndi chani kapena umodzi wake ndi wanji wamtundu wanji malingana ndi verse imeneyo. Koma mwina todziwa kuti ena akhoza kutimvera koma mwina alibe Baibulo, tikhoza kuyamba kaye ndi kuwerenga buku limene la Efeso chapter 4 verse yake ya 3 mpaka verse yake ya 5. Kena koma yambe kuti yankhano mafunso amene tafunsalo lokhudza umodzi kuti ndi umodzi wanji. Tiyamikire kwambiri monga mwanena kuti ndisadayankhe kapena zisadayankhidwe ndiyambe ndawerenga. Pa buku la Efeso chapter cha 4 kuyambira verse 3 mpaka na 5 pamene mawu kunena kuti ndikusamalitsa kusunga umodzi wa mzimu mwachimangiro cha mtendere. Pa verse 4 thupi limodzi ndi mzimu mmodzi monganso anakuyitanani mu chiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu. Pa verse 5 Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Choncho pafunso loyamba lija kapena pafunso limene lafunsidwa lakuti kodi umodzi wake ndi umodzi uti kapena ndi umodzi wanji, tisadapitirize mvesi la 3 mpaka na 5 timaona kuti mvesi 1 ndi 2 pamene pa mlembi wa buku amene ndi Paulo kuwalembera Khristu adayamba ndi mawu owadandaulira. Choncho pokadandaulira amakumbutsa kuti aonesere chifaso, mtendere komanso kulolerana wina ndi zake mwachikondi. Kutanthauza kuti chani? Kufasa mwa iwo munalibe, chikondi chimasowa pakati pawo, komanso kulolerana kumasowa pakati pawo. Nde umodzi wake umene unenedwa kuyambira verse 3 ndi 5 pamene akukumbutsa kuti ndikusamalitsa kusunga umodzi wa mzimu mwachimangiro cha mtendere. Ukalekezera verse 5 timaona kuti umodzi wake ndi umodzi wa mzimu umene Ambuye Yesu anatipempherera ku Yohane chapter cha 17. Chifukwa apapatikira tionera chilombo zinthu zambiri zokhudza umodzi. Komanso chimene ndisangalatsa verse yoyambirira kuti ndikusamalitsa kusunga umodzi wa mzimu mwachimangiriro cha mtendere. Kusamalitsa kusunga ngati sitingasamalitse ndi umodzi zotanitu sukhalapo, koma tisamalitse komanso umodzi wake akuti ubwere mwachani mwachimangiriro chachani cha mzimu. Ndero so umodzi wake umene ubwere ifa choti ino ndine tagwirizana ndi zosemphana ndi mzimu koma ukhalole kuti mzimu ukuli chani ne inu ndine tibwere pa zimene mzimu urani ukunena zicha ndati tikabwera pamenepo ndili pakhala pali umodzi. Koma tikasiya mzimu pambali inu ndine kupanga umodzi wathu ndi umodzi koma umodzi wake kuti siwa mzimu ndeti kuona ndithu kuti ndiyofunika. China sitimene ndaona pamene anoti tinosamalitsa pa umodzi akamba za thupi limodzi pa verse 4 thupi limodzi. Kodi akakamba za thupi limodzi ndi chani? Tudziwa kuti muziko muno pali anthu ambiri monga ngati panopa inu ndine palikale matupi awiri, koma akakamba za thupi limodzi afuna kutanthauza chani buku limeneli? Chabwino dziko mwambiri chifukwa cha funso lomweli. Choyambirira lisadayankhidwe funsoli tikambe tadziwa kale ku buku la 2 Petrosi chapter cha 1 pa verse 20 ndi 21 pamene Bible linena kuti ndikudziwa ichi poyamba kuti palibe chinenero cha lemba ili cha lembo chitanthauzidwa pachokha,
pakuti kalo lonse chinenero sichinaza ndi chifuniro cha munthu, koma anthu a Mulungu ogwidwa ndi Mzimu woyera analankhula. Chimene tifuna Bible lufuna kutiulira pa ichani. Monga nanena kuti funso lija lisadayankhidwe, ku buku ili lufuna kutiuza ife kunena kuti mwina nkutheka ku buku limene adalemba Paulo zaphiphiritsidwa. Ndi kuti tanthauzo la zimene Paulo walemba ndi Yakobo. Ndi kuti zimene zaphiphiritsidwa ndi Yakobo kapena Yohane kuchivumbuluso ka ku buku lanji limene mulembi wa buku la Bible amodzi wa alembi walemba, ndi kuti wina wake waziulula. Ndiyeno pafunso limene lijala kuti thupilo ndilo liti kapena ndi thupi lanji kapena chikutanthauza chani. Tikawerenga buku lako lonse chapter cha 1 pa verse 18 pamene pa Bible unena kuti ndipo iye ali mutu wa thupi ekeleziyayo, pamene kuchichewa china adalemba kuti ndipo iye ali mutu wa thupi mpingo. Maona? Akupitiriza kunena kuti chani? Ndiye chiyambi wobadwa woyamba wotuluka mwakufa, kuti akakhale iye mwa zonse woyambayamba. Tufuna mawu oyamba kapena sentence yoyamba kuti ndipo iye ali mutu wa thupi ekeleziyayo kapena mpingo. Ndiye funso lija sono lofuna kudziwa kuti thupilo ndi chiyani. Kutanthauza kuti chani? Ku buku lako lonse anena kuti iye ngati kuti mulowa malo mwa wina wake mwini wa thupilo. Ndiyeno thupilo ndiwo mpingo. Ku buku lako lonse 1 verse 18 iye ali mutu wa thupilo ndiwo mpingo. Ndi thupi jasono limene akunena ife kunena kuti tisamalise kusunga umodzi wa Mzimu. Kutanthauza kuti chani mthupi ija? Thupilo ndiwo mpingo. I think tudziwa lichichewa chimakhala chosiyana pang'ono. Apachigwiritsa chino mawu ekelezia. Mawu ekelezia ndi mawu mpingo. Ekelezia ndi mawu amene akutanthauza kuti oyitanidwa. Anthu oti anali kunja ayitanidwa. So ndamene amatchedwa kuti mpingo. So pa mabuku ena mwina momwe akapeze mawu oti ekelezia amayikapo mawu oti mpingo. Ndi pa buku la Kolose pamene patiuza akutanthauza mtumiki Paulo akunena kuti iye ali mutu wachani wa thupilo. Thupilo akuti ndi ekelezia. Ekelezia ndi chani? Ndi mpingo. Ndeta kutuza ndi chikunena kuti thupi ndi mpingo. Ndeta kakamba kunena ku buku la Efeso 4 verse 4 kuti thupi limodzi. Ndeta afuna tuze kuti mpingo ine okhala ngati nditu mwene okhala umodzi. So nthawi zina fundo imene anthu mwina samamvetsetsa amanena kuti mpingo ndi umodzi inde mesa yonse ili imapempherera Mulungu mmodzi. Tikoza kusiyanitsa bwanji kuti ngati mpingo uli umodzi popeza pa mukamba kuti iye ali mutu mukamba za Yesu kuti Yesu ndi mutu wa mpingo wake. Tikoza kumvetsetsa bwanji pokudza kuti kodi Yesu anakhazika mpingo wake kapena dzina lake ndi chani kuti tisiyanitse kuti kamati mpingo ndi umodzi tifuna nena kuti chani. Tikoza anthu akuzothandizika morani. Yesu anakhazika mpingo wake kuti akhale mutu ndipo ngati anakhazika mpingo wake ndi chani uli dzina lanje. Tikawerenga buku la Efeso chapter cha 5 kuyambira verse 23 26 27 komanso 32 tiona kuti Bible likuti chani pankhani imene. Pa verse 23 buku la Efeso chapter cha 5 yakunena kuti pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa ekelezia aliyekha mpulumutsi wa thupilo. Mawu aja kuti thupi ndi ekelezia sono akupezeka pachani? Pamodzi. Choyamba tufuna tione kuti mpulumutsiyo ndani, atiululiranso kuti ndida Khristu aliyekha mpulumutsi wa thupilo. Ndiyeno akufuna tiululirenso kunena kuti chani? Apereka chitsanzo kunena kuti monga mwamuna ali mutu wa mkazi m'banja chimodzimodzinso Khristu ndiye mutu wa chani? Wa mpingo. Afuna kuti tanthauzira ife chani? Tikawerengenso buku la lomwe la Efeso 5 verse 26 27 komanso 32 pamene Bible upitiriza kunena kuti akampatule atamuyeretsa ndi kumusambitsa madzi ndi mawu kuti iye akadziyikire yekha ekelezia wa ulemerero wopanda banga kapena khwinya kapena kanthu kotere, komatu kuti akhale woyera ndi wopanda chilema. Pa verse 32 akumaliza kunena kuti chinsinsi ichi nchachikulu, koma ndinena ine za Khristu ndi ekelezia. Kufuna kunena kuti chani? Pa verse 23 tadziwa mwini wa mutuwo kapena mwini wa thupilo
kuti ndi khristu. Kutanthauza kuti chani? Atipasanso chitsanzo monga tanena cha mwamuna ndi mkazi. Kutanthauza kuti ngati mkazi wakwatiwa kwa banda sangachidwe misizichirwa, koma amachidwa misizi chani? Banda, chifukwa mwini wake ndi banda. Ndiyeno pamene akunena za thupi limodzi anena kuti mwini wa thupiro ndi cha mutu wa thupiro ndi ndani? Khristu. Mutu wa thupiro ndi Khristu. Ndiye kuti chidziwikireni kapena chikudziwikiratu kuti mpingo ukudziwika mu dzina la ndani? La Khristu. Maona? Chifukwa chiyani? Akupitirizaso verse 26-27, iyeyo anaziyikira yekha. Ekereziya yopanda chani? Banga. Kutanthauza kuti palibenso thupi lina kapena matupi ena amene anayikidwa, koma amene anayikidwa ndi ndani? Ndi Khristu. Chifukwa anadziyikira yekha mpingo. Ndiye kuti munthu akaziyikira yekha ndiye kuti sichingadziwikenso mu dzina lina. Koma chikuyenera chidziwike mu dzina la amene wachiyika. Verse 32 chifukwa chakanena kuti chinsinsi chachani? Nchachikulu. Chifukwa chani? Anthu ena sadziwa chifukwa kusowekera kuti wina aulule chinsinsichi. Chifukwa chiyaniso tipereke chitsanzo. Zili ngati kuti wina sangamve kuti wina akulandiritsa chimanga chifukwa sadamve chani? Uthenga. Ndiyeno uthenga uja ukamveka pamenenso anapapita kuti ukakulanditsa cha chimanga. Ndifuna ukamba yani? Chinsinsichi nchachikulu, wina akapanda kuwululira kapena kukuza kuti mpingo umachidwa mdzina la Khristu kapena udziwika mdzina la Yesu, sungatani? Sungadziwe. Koma Bible laulula mpingo ndi nda Khristu. Ndikunena ine za Khristu ndi mpingo. Ndiyeno pa verse 27 tibwerere mbuyo wa Efeso chapter cha 5 chomwechi pamene anena kuti anadziyikira yekha. Ndiye tikaona kuti anadziyikira yekha motani kapena chapter chanji kapena ndi verse liti. Pamene Yesu analankhula yekha ndi mawu ake. Kapena ndi mawu ochokera pakamwa pake. Ku Mateyu chapter cha 16 verse la 18 Bible litiuza ife pamene lunena kuti ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko la akufa sadzawolaka uwo. Nkhani uchokera verse 13 mpaka na 18 ikupitirira mpaka na verse 23, koma pamene tufuna tipange focus on ni verse 18. Chifukwa cha ndanena kuti nkhani uchokera kumbuyo kapena verse 13. Chifukwa chakuti kumbuyo Yesu anafunsa ophunzira kuti ine mukundidziwa kuti ine ndani pamene mwatchula kuti ena akunditchula Yohane, Yeremiya, mmodzi wa mwaneneri akale, atamuwuza kuti ife tikudziwa ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Ndi pamene sono Yesu pa verse 18 akutsindika kunena kuti pa thanthwe ili. Thanthwe lake litilo dzina la Khristu limene walitchula m'verse la 16 chapter cha 16 buku la Mateyu. Ndiyeno pa thanthwe ili ndidzakhazika chani ne? Mpingo wanga. Wagwiritsanso ntchito mawu akuti wanga. Kutanthauza kuti mpingo ungadziwikenso mdzina lina ngati? Ayi, koma no mdzina la ndani? Chifukwa mwina amene wakhazikayo ndi Khristu. Pamene maona buku la Efeso paja amafananiza thupi ndi mpingo. Kuti mpingo ndi thupi kapena thupi ndi mpingo. Akamba za thupi limodzi. Ndipake paja paso pa Efeso chapter 4 verse 4 paja kutsimikiza kuti thupi lingatinso ndi limodzi. Yesu pokhala mutu, mpingo uli ngati thupi. Koma chimene anthu masiku ano tachita ndi chani? Tikunena kuti Yesu ni mutu, koma matupi tayika mbirimbiri. Chifukwa thupi ndi mpingo. Ndiye zili ngati takutenga mutu umodzi kulipatsa matupi 1000, kulipatsa matupi 2000. Zimene olufanizo lake zimene amanena Yesu paja tikozokhala anthu odabwaso kumoyo wa tsiku ndi tsiku. Titakha kuti mwina tili nyumba mwathu ndi tikumva kunja kuphokoso. Ndeti tuluke ndeti zikafuza kuchitika chano ndanthu azikatuza kuti kudutsa munthu ali mutu umodzi koma ali matupi 20. Ali zako zokolola chifukwa chani sizikhala choncho. Timembezera munthu akakhala mutu umodzi thupiso likhale ngati limodzi. Chifukwa Yesu akutipatsa zonena kuti iyeyo ndi mutu wa thupi lake ndeti mpingo zonu ngati umodzi. Koma anthu masiku ano sinu zoti tuvukika pati kuti zimvetsetse. Chifukwa thupi limodzi mpingo umayenera kukhala limodzi. Pena pake pamene mayamba paja ndakumbukira tenga mona buku la Petro
munazamba ndi buku la Petro. I understand kuti mu jokera nkharabe ndentha zina ndakuzuma kuti Petro sikodi ndi chani koma tikomvera zitimvetsetsa kuti Petro reference ndi Petro kachichewa pena kamakhanganika kutawa koma Petro ndi Petro nditu. So ndimafuna kuyankhula pamene popo ndi kuti ndipake Bible kunena kuti thupi linga imodzi afuna nazo mpingo umodzi pa buku la Roma chapter 16 verse 16 waja mpingo chamapirizo otchula dzineti mipingo ya Khristu. Ndikuti ine mkazi amene wakwatiwa ndi mamuna jamonga amene mnafonza kuti mamuna uja zena ake ndi banda ndi mkazi akakwatira ndi mamuna wa banda uja ndadzikanena kuti ndakazi ya banda ndikazi ine sine mkazi wa banda ndine mkazi wa ndani ndine mkazi wa phiri mesa munakwatira ndi banda ayi koma dzina limene tisagatsala la phiri ndeti banja likhala papo ndeziso iponzo dzikuzimu. Yesu ni munthu, Yesu ni mwana wa mpingo, Yesu anakhazika mpingo wake unokhala ndi dzina la Yesu. Ndi munthu adzikanena kuti hakoma vesi likhala Yesu ife tikhala ndi dzina mpingo wakuti ndikuti zimene ufuna setuzitani so tiyamikire kwambiri chifukwa matutithandiza ndipo Bible latsimikiza ndithu kuti thupi limodzi kapena mpingo ndi umodzi. Anapitirizanso kamba za mzimu komanso chiyembekezero chimodzi pa verse 4 umukhoza kutithandiziraponso motani menepo. Verse 4 mkati mwa verse 4 pamene akunena kuti mzimu umodzi monganso anakuyitanani mchiyembekezo chimodzi cha mayitanidwe anu. Mzimu umodziyo afuna kutanthauza kunena kuti tikawerenga buku la Machitidwe chaputala chathu pamene Petrosi amauza kuti lapani batizidwani Yesu wa inu mudzina la ndani la Yesu Khristu ndipo mukabatizidwa mudzalandira mphaso ya mzimu woyera. Kutanthauza ndi chani? Muzakhala anthu opulumutsidwa kapena mudzalandira chipulumutso. Ku Marko 16:16 Yesu akunena kuti amene wakhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Ndekuti mzimu umodziyo akutanthauza kuti tonsefe tikhala opulumutsidwa. Tikawerenganso kuona Korinto chaputala cha 12 chaputala cha 12 verse 13 akunena kuti pakutinso mwa mzimu umodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa mu thupi limodzi, ngakhale Ayuda, ngakhale Ahelene, ngakhale akapolo, ngakhale mfulu, ndipo tonse tinamwesedwa mzimu umodzi. Kutanthauza ndi chani? Pamene munthu wakhulupirira nabatizidwa walandira chipulumutso amakhala ali mchiyembekezo chimodzi. Monga swapitiriza kunena kuja kuti mzimu umodzi monga anakuyitanani mchiyembekezo chimodzi. Pamene tikumbukire verse 4 akuti thupi limodzi ndekuti mzimu umodzi uja watiyitana ife kuti tikhale opulumutsidwa ndi tilowe mu thupi limodzi umene ndi mpingo wake wandani wa Khristu. Ndekuti pamene talowa mpingo wake mu thupi limodzi ndekuti tonsefe tikuyembekezera chinthu chimodzi pamenepo tikuyembekezera ndani? Ambuye Yesu. Chifukwa chake akunena kuti mzimu umodzi monga sanakuyitanani muchiyembekezo chimodzi. Mwazani naponso kunena kuti ekereziya ikutanthauza kuti amene wayitanidwa ndikukhalacha. Ndekuti pamenepopo tayitanidwa kunja takhala mwa Khristu kapena mthupi la Khristu ndiye tikuyembekezeranso ndani? Mpulumutsi. Chifukwa chiyani? Tawerenganso kwa Efeso chaputala cha 5 verse 23 mpulumutsi wa thupilo ndiyenda Khristu. Ndiye kuti tili muchiyembekezo chakuti mwini wake adzatipulumutsa ife. Pali zinthu zambiri zimene anazikamba zimene tingakonde ndithu kuti mupitizebe kuti thandizira. Anapitizaponso za kukamba za pa verse 5 Ambuye mmodzi chikhulupiriro chimodzi. So akakamba za Ambuye mmodzi chikhulupiriro chimodzi afuna atipatsebe fundo yoti chani mukhoza kuwonjezerapo kuti chani. Pamawu akuti Ambuye mmodzi chikhulupiriro chimodzi, mawu akuti Ambuye ndi dzina limene lili la Khristu. Mateyu 1:21 akunena kuti adzabala mwana wamwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yesu chifukwa iyeyo adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Kutanthauza kuti Ambuye uja ndiye Yesu. Kutanthauza chani? Mpulumutsi. Ndeno Ambuye mmodziyo kutanthauza kuti mpulumutsi chani? Mmodzi. Pa Machitidwe chaputala cha 2 verse 36 pamene Petrosi anayima ndikuwalalikira anthu ake ananenanso mawu kunena kuti pamenepo lizindikiritse ndithu banja lililonse la Israeli kuti Mulungu anamuyesa Ambuye ndi Khristu Yesu amene inu munampachika. Maona? Kutanthauza kuti chani? Ambuye mmodzi ndiye kuti mpulumutsi mmodzi. Chifukwa chiyani? Bible latsindika ku Machitidwe 2 verse 36
kuti ambuye uja anamuyesa kuti ndi akhalenda wozozedwa mpulumusiyo. Ndi kuti ambuye mmodzi chikhulupiriro chimodzi ndi kuti pamene tili ndi mpulumusi mmodzi kapena wopulumutsayo ndi Khristu, chikhulupiriro chathu chikhale chimodzi chokhulupirira kutiyo Khristu. Tikaona mabuku la Yuda ilibe machapters koma tingobwera pa verse yake ya 3. Pa Yuda 3 akunena kuti okondedwa pakuchita changu chonse chakukulemberani za chipulumutso cha ife tonse. Ndafulumidwa mtima ine kukulemberani ndi kukudandaulirani kuti mulimbane chifukwa cha chikhulupiriro chapatsidwa kamodzi kwa oyera mtima. Chikhulupiriro chimene chapatsidwa kanga kamodzi. Ndifake kuja kwa kuti chikhulupiriro chingati chimodzi. Akamba za chikhulupiriro chimene chapatsidwa kamodzi afuna kutanthauza kuti chani? Afuna kutanthauza kuti chikhulupiriro ndi sawa kamba za chikhulupiriro changa mwa Mulungu, koma afuna kutanthauza kuti mawu a Mulungu amene anatipatsa ife anatipatsa kangati kamodzi. Ndi chifukwa chikhulupiriro chingati chimodzi. Ngati munthu ususane ndi Baibulo kapena ngati udziyembekezera kuti Mulungu atiyankhulanso mwa mtundu wina ukuchedwa. Ndifake pa 2 Petro chapter 1 verse yake 3 amanena kuti mphamvu ya Mulungu wake inatipatsa ife zonse zofunika pa moyo mpachipembedzo. Chifukwa chikhulupiriro chapatsidwa kanga kamodzi. Kuti udziwe za Mulungu, kuti udziwe zopita kumwamba, kawerenge Baibulo. Usayembekezere timapata zina pati prophet anandiyankhula ata prophet ena akayankhula na Mulungu ndi Mulungu wauza zakuti pena kamadzipo mati koma Baibulo akulibetsa anthu amenewa. Pa Baibulo kuna kuti chikhulupiriro chimodzi tinapatsidwanso kangati kamodzi. Baibulo zonse zofunika pa moyo chipembedzo anatipatsa anatipatsa. Ndiri kakamba za chikhulupiriro chimodzi kuti tibwere pamodzi anthu tufune tikhale chikhulupiriro chimodzi. Zipembedzo zonsezi kuti pakhale kugawanikana komweko ifoti anthu tusiyana zikhulupiriro. Ena akhulupirira koma tichita izi, ena ati koma tichita izi, ena ati tichita izi. Tikusowa chikhulupiriro. Ndiri kuona ndituwa kutuza kuti chikhulupiriro chathu chiyenera kukhala chimodzi. Koma unfortunately zinthu sizili yani chimodzi. China sema yani sangatsaka mpaponso za ubatizo umodzi. Mukoza rozoro umodzi wake ndi Bible imene za ubatizo umodzi. Ndafunsa izi pali padziko lapasi ubatizo ambiri. Amatira madzipa chibumi, ena amamiza, ena amajowa moto, ena zambiri. Koma Bible kuti ubatizo nunga umodzi ndi uti. Tathokoze kwambiri. Choyamba pamene tifuna tiyankhe za ubatizo kuti ndiwo kuti tikambe tadziwa kuti kodi meaning yakuti ubatizo ndiko kutani kapena ndi chiyani. Liwu lakuti ubatizo ndi liwu limene limanenedwa ngati baptized, chimene sichili chichewa, sichili chitonga ngati feo ngatabe ayi, kapena sichili chizungu, koma ndi liwu la Chigiriki limene muchizungu tikhoza kulipanga translate ngati immersion kapena to deep. Kutanthauza kuti chani? Munthu uja akafuna kubatizidwa asamuwaze, koma atengedwe ndi kumizidwa chani? Madzi. Mwaona? Ndikuti liwu la kuti ubatizo chikutanthauza kumiza. Ndiyeno pamene kunena kuti ubatizo umodzi, pamene tadziwanso kuti ubatizo ndiko kutani kapena chikutanthauza chani, tikaone kuti Baibulo limationetsera ife chisanzo choti chani kapena ubatizo wotani. Ku buku la Mateyo chapter cha 3 tikaone chisanzo chathu amene ndi Ambuye Yesu kuti anabatizidwa ubatizo wotani. Kodi ndi wa pamphumi kapena ndi wa madzi? Mateyo chapter cha 3 ndi 16 Bible linena kuti ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka m'madzi, ndipo onani miyamba inamutsegukira iye, ndipo anapenya Mzimu wa Mulungu wakutsika ngati nkhunda nudza nutera pa iye. Kumambiriro kwa verse 16 akunena kuti ndipo Yesu pamene anabatizidwa pomwepo anatuluka m'madzi. Sadanene kuti pamene Yesu anabatizidwa anawazidwa madzi ayi, koma anatuluka mujani madzi. Kutanthauza kuti chani? Meaning ya ubatizo ija immersion kapena to deep, kumiza munthu uja. Ndi kuti atamumiza Yesu atatulukamo pamene sunakupitiriza kuti Mzimu unatsika ngati nkhunda nutera pa iye. Ndi kuti ubatizo umene akunena kuti umodziwo kapena ubatizo umodzi umene Bible unena ndi ubatizo womiza umene Ambuye Yesu anabatizidwa nawo. Chifukwa chake Ambuye anatumanso kuti pitani kalalikireni uthenga, amene wakhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Maona? Kutanthauza chani? Amene wakhulupirira namizidwa adzatani? Adzapulumutsidwa. Ubatizo tipitirirenso ku buku la Aroma chapter cha 6
mvesi la 3 ni 4 liruza so ife zokhuzana ndi ubatizo kuti ndiko kutani kapena ndi chiyani. Aroma chapter cha 6 mvesi la 3 ni 4 pamene Bible unena kuti kapena kodi simudziwa kuti ife tonse amene tinabatizidwa mwa Khristu Yesu tinabatizidwa mu imfa yake, lili ngati funso. Mvesi 4 akupitirizaso kunena kuti chifukwa chake tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, kotero ifenso tikayende moyo watsopano. Choyambirira mvesi 3 akutifunsa kuti kodi sitidziwa kuti pamene tibatizidwa mwa njira ina, pamene timizidwa tinamizidwa chani mu imfa yake. Kutanthauza kuti chani, munthu tikamuyika m'manda akamwalira timasiyako dzanja limodzi kumwamba ngati ayi, timasiyako mwendo ngati ayi, koma timamiza chani. Yes. Ndiyeno munthu akamabatizidwa amakhati waundidwa m'manda, ndiyeno akamizidwa m'madzi moja amakhati ali m'manda, ndiyeno akaukitsidwa monga Ambuye anatuluka m'madzi, ndikuti ameneyo waukitsidwa pamodzinso ndi Khristu, monga Khristu anauka kwa chani, kwa akufa. Pamene tikaonanso buku la 1 Petro chapter cha 3 verse 21 chikutuza ife chani, ubatizo umene ndikumizidwa chimatipulumutsa ifeyo. Ndichiziwikire nisoni kunena kuti amene akuwazana madzi ndikuti sakupulumutsidwa. Chifukwa chiyani? Akungowazana madzi ngati kumene ana ang'onoang'ono amasewerera, kuti apa kuwazana madzi basi ngati ncheza. Komano ubatizo ndiko kumiza. Bible pamene lutsimikiza kuti ubatizo umodzi lufuna kunena kuti ubatizo umodzi umene Bible limanena ndi omiza. Ngati pali ubatizo wina ndi wina, koma ubatizo mu Bible ndi umodzi orani omiza. Yesu anatipatsa chitsanzo. Ndipo pamene pa Efeso chapter 4 verse ya 5 akunena ubatizo umodzi, Bible ikuyamba za ubatizo wa madzi ambiri. Pamene tupita kumapeto kwa program yathu, mwina alipo ena amene safuna ubatizidwa ubatizo umodzi umene upulumutsa, komanso alipo ena amene safuna umodzi. Mukozopereka malangizo orani? Kwa iwo amene safuna kukhala mu umodzi kapena kuchita umodzi umene Ambuye awo Yesu akutifotokozera m'Bible, amenewo timaona kuti Bible limatsindika kunena kuti Mulungu adzawalanga. Chifukwa chiyani? Tikawerenga ku buku la 2 Tesalonika chapter cha 1 verse la 8 ndi 9 pali mawu amene tikufuna. Verse la 8 akunena kuti Mulungu adzawataya moto kapena mkanjo ya moto yosamvera chani, uthenga wabwino wa Ambuye Yesu. Uthenga wabwino wa Ambuye Yesu ubwera motani? Umene ndi Bible. Ndiyeno anthuwa chifukwa cha ukana uthenga wabwino kapena ukana Bible, monga ro akwalembedwanso ku buku la Petros 2 Petros chapter cha 1 verse 3, Mulungu anatipatsiratu zapamoyo ndi chipembedzo. Ndikuti zofunika zonse zapamoyo komanso zofunika zonse kapena ndondomeko yonse yachani ya chipembedzo. Ndiyeno anthuwa ngati akukana umodziwo ndikuti adzawonongeka chifukwa sakufuna kukwaniritsa zimene Ambuye akunena. Iyo ndifunikire funa anthu ambiri amadandaulo kuti kampingo kanuko amakwitsa chiro mawu amenewo. Kampingo ka Khristu nkodzikonda sikafuna kubwera pamodzi ndi adzake. Koma amene taphunzira parono kuti mpingo wa Khristu ngodzikonda umafuna ndi kubwera umodzi ndi azawo. Koma Bible likunena kuti mubwere pamodzi mukhale pa chikhulupiriro chimodzi. Ngati chikhulupiriro chisali chimodzi ndiro anthu simungabwere pamodzi. Koma Bible ikunena umodzi mu Afrika mubwere pa chikhulupiriro chimodzi. Nditaona chikhulupiriro chake chimodzi, ubatizo umodzi, Ambuye wathu ndi mmodzi, zonsezi. Anthu simungabwere pamodzi amene mukhulupirira zosiyana. Ndiri si umodzi wa Bible umenewo. Koma Bible kutsimikiza ndithu kuti tibwere pamodzi pogwiritsa ntchito chikhulupiriro chimodzi chimene tapatsidwa, chimene li buku lopatulika. Iyayi tithokoze chifukwa choti tatitsiraponso maphunziro limene lokhudza umodzi. Ndikumvera mvetsetsa ndithu tafotokoza bwino buku la Efeso chapter 4 verse 3 mpaka verse 5. Pamene taona zinthu zonse zimene mboya kuti zingati ndi zimodzi. Pamodzi ya lero mnali ndine m'bale wanu Vichero Gondwe kuchokera kupigwa Khristu kuya 36 kulongo komanso nenso ndi m'bale wanga pano. Ine dzina langa ndine Yohane M Kantindi kuchokera ku boma la Nkhatabe kudera la Chintheche. Inenso ndine mmodzi wa mpingo wa Khristu pakamusita. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akhale nanu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita naine naita
mwana ine dzapumulire kuno mwana we dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe